ayo mongina. Bora no nyorete nga ndwa tebete ngokora tore nyangi. No nya. Oyo mongina omate ndwa kwane tegendekyo. Na kwane tena fata. Ngarangi gendeki na boge kubwa. Akyo kaneti basa kaginga kalinga kote yosu na ke bono ngaitoko chatwaru. Sibese njibwa tishida. No na mabati atu akorete bono nyumba. Mate na ta kitenga mabati atu ranyaoni. Tanyore chibese toko sukurikira moye goyo. Nadina na yo chikumanyekana ngano mukungu. Akina bondo chomo kabono. Gae to suna kagondo kali. To kale kwerende. Bwakire bye. Naboko ne kagocha. Boy aratene nanga ake. Babo kunjiriye. Na buganga. Nate to oikaranse igabo. Akikuwa bokira. Na bokira. Nyingi sana kwa ayo maga katoka ndra mangana tu abwate baba bono rende bono njetimeti na kitoko chatwara ako suna kagondo kalitoka le babono mugono ruma tena atakakobeka chinyomba matari norena naki obeke chinyomba kakyo mugakanga gote ibwoni gwatebire nyangi nera bono mangana nyangi nako tebuna to kore bindu biri gocha bindu kinande go gocha program njiro nana basane mbare mbare igwa kaki baba mate baba yane ndekite ko kore gindu no na bandu bakurigiri wangere gondi chana na bona tiso koni ubure mungane nyangi twagosana na kera lituko igo aya baba na bongori kyomundu arigire yakagondo kari egere nimaitenga no tete no na bwesi bibuya ona marange tio kobo gitiga kibweya gitumu tu marange ndusye mugaka nda korushe ego chinjira go chorire iga njite kutwara iramo kware tire no ke gwarushi aye kware tire no ke gwarushi kwande yumo mugaka mbobole ese njigorati ngunyara korora ya ebono njike nyare korora ase njibone ke gwaro ke rore kia ona aro kereki nonja ntore kunyumbe ba koroja siri korire nga kai manyeni nki ngati mwa kibya bana biriska nki mwaza kwanza karasuka iga muma ndakoro sikati nyomo cyabande bisiye karasuka nano magani orekira aye manyeni ngati mware goteba no muri no mugako bondo kwato romo kera kiri akaka bekaga korugora tata ndurarona ngaki gorobono Chelsea agite na mani yuno yare ebiasara bya kibya bana ne mepiro mugako yo gundu toro tinga kwa turutumbire kwa gotiri ngaki kya omugaka nkibirengera nkibenda sabana torengera tienya bana ibonga biko gendo mugwata mokonde genda nyure mugaka nina banda najiro ayo mugaka ose kara kwana botora agenda ata kwa mate biro bosimbo yoro na mabuta bono ikirete iga kako kandonga gotanga kende nke ayo mugaka gotebanga bosimbo yo tari agoteba bakaye numa tenga bosimbo kartiki boyo bana na kitoko ra bana kwende ka bana kayo gochina bana ngo chande tiato na kwana barabwe bese ne ngorora ayo mugaka kara irana ngoe wataka bono kirete ribao como bol tina nyantia mabute kwege kerapa mine kwasiga kuragira nono ko boli tibesa nchio ngi wache toko koraga na ko boli ochi to kwikaranza yute tengora kwanza ito bena na wakiri kwati chakangu no nyartera tinzanga ko inyora mokungukio yo tetemeti abantu korageraga onyago ichora abane ntwanya ngokandi to bucha karumo tuyane tikokora karumo tuyane karumo tuyane ndiko suka mukungu na hotel kukukio akena ande tigonga kiara irano bocho tigonga kiara ata angerese ngomukungu ale tunyokomana muyane bwana konera utanyore twaje gatote gusonora tokoni bono ekonda na bongo bakonye tari kuana se konda no goteba ni nanaki konda yu mose matiga no to nyote konde twaje go tawata itwento kole bono rende asige ndekina kinda kete bwana ile ngai mwa chito mukanga bani matenga kuika komoro kuika mugambe bindu byi
500 twagambia. 500 bwana 500. Ngaiga bona ngaiyo mate kubati nasi. Twabangiteiga. Breakfast imwe, lunch imwe marago bamwe. Marago batata? Lakini mwasari kireme tu ya inoti mori buja. Marago ba itoko na koraro rota ko kori gasi butuko. Ndokora mugo. Ya mugo turare rocho muna na mogena rocha. Bono rocho mokungu no mutugu ati rocho muna kwa char kwa nyoranga ne rio giri gendres. Bono tinda ketigo banda abati garabo ka bara ba chikurwa. Igo bono nakina gote inakia mangana ebintu binde mbuya mubangite. Igendo bono mwabe kiroro sabe era mwabe ko tindo chigo sene gwake. Ga bono na kioro. Nje ndo tinga ki breakfast era mbuya na ande bono ne ba igo ebe sine ngenga iga bono tokana kuri mari tangani. Mose mata. Umugondo rio yora ire go chimino. Ohorita to mugondo ringo morimera 1500 mukana ko mate 500. Eri bumugaita. Irenga buya nde ita chibese chire boronge bese chitari chirocho. Echi chirocho ni mate no ene da ko batebo. Ya chitarende. Igo bono gari nkwino mugore toro mugoja komente mie gotira. Ya sita ya sa na nene. Asa na nene bobe. Asa ari no nyaka akire ne to be ka brabdina ki. Ubutorania katikati aru 750 haki ase 1500. Lakini mwisho konde ige sakwekyo akutata kwekangumi. Karate. Kinibone tu achieto teken. 700. Buna mwasukire kando ganga muranga ina. Ebe sito kujikonye soki tortuan siamo. Bono inukoraiga. Ndurikoenda boni ngisinge njumu maite ngaboni gato sikwenda. Breakfast ndokori, lunch teyo, supper teyo. Igi ndonta ke teto kore program erega. Sapero dusio. Nege mambi to boke mambi ari ande morning ama komini mbwata na abere. Ndiye rio bomo ngota bwa bokombeka. Yere manyini ya. Manyini to bwa bokombe. Ni tete. Ai no gwada bwa. Nuko sino manda kalika. Ninga maite. Bono nimbwate tubenyi. Ai bono mambi juno bokombo busoko gocha nabo. Iyo nyogo toko nyora tuba. Oyongo motiel lindo bwa ya sino mate ngango sesa ndama kombe sana. Njuma ambi to soke uchoro. Sawa, tetere goche. Bono nugenda? Mokore go mambi. Ina transo nyoma. Sawa. Sawa.